Nkauj Kab Npauj lub neej tu siab yog ib zaj me dab neeg uas tu siab thiab lom zem thiab muaj suab quaj suab luag sib txuas pes daws. Yog li ntawd hnub no caw ib tsoom mloog sawv daws los koom nrog kuv mloog zaj me neej neeg los yog zaj me dab neeg no, seb kuv yuav muab piav tau tu siab thiab lom zem mus npaum li cas. Kuv yuav maj mam piav puag thaum Nkauj Kab Npauj tseem yau yau mus txog rau thaum Nkauj Kab Npauj mus yuav txiv muaj me tub me nyuam, seb Nkauj Kab Npauj lub neej yuav mus zoo li cas. Yog li ntawd caw peb ib tsoom mloog sawv daws los koom mloog, thiab thaum sawv daws los mloog lawm ho thov pab pais kos like, kos share, kos tiv tam rau kuv, kuv thiaj li yuav muaj lub dag lub zog mus piav zaj tshiab tom ntej rau hnub tom ntej rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo laug sij laug hawm, kom lub hnub txhob ntev ntev thiab txhob laj laj pw dhau hmo, txhob laj laj nyob dhau hnub. Yog li ntawd cia kuv muab pib li no. Puag thaum ub nyob rau ib lub nyuag zos tsis loj tsis me, muaj thaj tsam li 20 30 ywm. Nyob rau hauv lub zos no mas muaj ib tug yawg hu li yawg Vam Txos. Tus yawg Vam Txos no mas kuj yog ib tug uas coj noj coj haus thiab tseem yog ib tug thawj tswj kav zos nyob rau hauv lub zos no, thiab kuj yog ib tug uas coj kev cai dab qhuas, coj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ua noj ua haus ua ntu zus los mus. Yog li ntawd Nkauj Kab Npauj niam thiab Nkauj Kab Npauj txiv nkawd los kuj los nrog tus yawg Vam Txos no ua kwv ua tij khwv noj khwv haus nyob rau hauv lub zos no thiab. Lub zos no no mas lawv muab hu li zos Hav Kav Theej, vim thaum ub lawv yuav los rhawv ua zos nyob ces tseem muaj ob peb nyuag kauj kav theej lawv muab txiav lawv mam li luaj ua zos ces lawv txawm cia li muab lub niag zos no hu raws li ob nyuag kauj kav theej ntawd ces lawv thiaj li muab hu li zos Hav Kav Theej. Yog li ntawd lub zos no lawv twb los nyob tau li ob lub xyoo, ces xyoo ntawd twb yog xyoo thib peb. Nyob tau ob lub xyoo ces tej teb ib ncig zes zos ces lawv twb muab ua tag lawm, ces nplej tsis tshua zoo lawm. Ces xyoo ntawd Nkauj Kab Npauj niam thiab Nkauj Kab Npauj txiv nkawd thiaj li pais luaj tau ib daim teb nyob rau puag tim qab tsuas, mus thaj tsam li ib xuab moos tawm kev ntawd. Ces xyoo ntawd Nkauj Kab Npauj niam thiab Nkauj Kab Npauj txiv nkawd twb muab daim teb ntawd luaj hlawv cog nplej tag twb los txog rau lub sij hawm uas nplej dauv tw qaib ntawd lawm. Ces cov nplej los twb fab fab lawm thiab. Ces Nkauj Kab Npauj niam thiaj li hais rau Nkauj Kab Npauj hais tias, Me ntxhais, peb cov nplej los fab fab thiab, teb los nyob deb deb li. Yog peb mus tag ces tsis muaj neeg nyob pub qaib pub npua tom tsev no, koj nyob tom tsev no nyob pub qaib pub npua, koj txiv wb khiav khiav mus dob nplej tso tso peb hnub tso wb los tsev. No ces Nkauj Kab Npauj txawm teb tias, Niam, kuv tsis kam, kuv ib leeg nyob, kuv laj laj nyob thiab kuv nco nco neb los. Thaum ntawd mas Nkauj Kab Npauj nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 7 lub xyoo xwb na. Mas yeej, peb cov me nyuam thaum ub mas 7 lub xyoo ces yeej ua hauj lwm nrov rig na. Hais txog hauj lwm hauv vaj hauv tsev, ev dej ua tshais ua hmo pub qaib pub npua ces yeej ua nrov rig lawm. Ces me ntxhais Nkauj Kab Npauj tsis kam ces Nkauj Kab Npauj niam thiaj tias, Es teb deb deb, koj txiv wb yuav mus los los nyuaj nyuaj tag kev ces tsis muaj neeg nyob ces koj nyob pub qaib pub npua, koj txiv wb mus dob tsuag ob peb hnub xwb rov qab los. Hais hais ib chim ces Nkauj Kab Npauj kuj kam lawm. Nkauj Kab Npauj niam ntxias ntxias ib chim ces Nkauj Kab Npauj kuj kam ces Nkauj Kab Npauj niam nkawd thiaj li npaj nra tsuag tu me ntsis khaub ncaws hnav thiab npaj me ntsis txhuv. Nkauj Kab Npauj txiv thiaj li mus lauj zog nws rab niag phom ke saum nthab los thiab sia kiag nws rab riam muab kiag lub niag hnab phom los khuam loo. Nkauj Kab Npauj niam thiaj nkaum hlo lub kawm ev, ces ob niag thiaj npaj pais. Mas nyob rau ntawm Nkauj Kab Npauj niam nkawd no mas nkawd tsuas yug muaj Nkauj Kab Npauj tib leeg ntxhais xwb na, yeej yug tsis muaj tub li. Ces nkawd twb npaj pais hnub ntawd nkawd mus txog rau tom teb, nkawd twb mus dob dob nplej ib tav su. Thaum tav su ces tshav kub kub tag kev lawm, ces Nkauj Kab Npauj txiv thiaj tias, Pog laus, tav su tshaib tshaib plab thiab tshav kub kub ces wb mus so. Ces ob niam txiv txawm los. Ob niam txiv los txog nram tsev teb no, ces Nkauj Kab Npauj txiv txawm hais rau Nkauj Kab Npauj niam tias, Pog laus, koj rov taws ua ib qho mov es cia kuv kwv phom lam taug kwj ha no nram heb puas pom tus puav nas noog los haus dej, tua heb puas laib tus puav nas noog los rau wb ua su. No ces Nkauj Kab Npauj niam txawm tias, Ua li ntawd mas. Nkauj Kab Npauj niam txawm rov taws nyuj nyog yuav npaj ua mov noj ces Nkauj Kab Npauj txiv txawm kwv rab niag phom taug kwj ha pais nrad. Ua ciav thaum Nkauj Kab Npauj txiv taug kwj ha mus thaj tsam li 10 mev rau nrad, tseem pom ob niam txiv mab sib caum sib caum sib caum saum cov ceg ntoo ces pom dheev ntsia tuaj pom dheev Nkauj Kab Npauj txiv ces txawm sib tw khiav nkag ua hauv ib nyuag xyu hmab tsaus tsaus lawm. Ces Nkauj Kab Npauj txiv txawm muab riam txiav tau ib co lam qws luaj li ko liag ko txuas ntev li ib tshim npab ntawd, pheej txawb rau saum es xyuas niag hmab tsaus tsaus seb ob niam txiv mab saum pov tawm los nws yuav tua thiab puas laib ib tug coj los rau nkawd ua su no mas. Ces pheej txawb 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 ib pliag ces ua cas tseem tawm plaws tib lub taub hau los xauj xauj, los xauj xauj Nkauj Kab Npauj txiv. Ces Nkauj Kab Npauj txiv txawm nthos nkaus rab phom nqa hlo tsom qoob rau lub niag ntsej muag saud nyem no poob ua nws niag hmab saud kiv luas los rau nram qab ntoo lawm ntag. Nkauj Kab Npauj txiv muab rab niag phom ua ntiav tseg ya ntxiag mus txog, ua cas huaj cheej ntsos nrad lawm tiag, saib ua cas los ntshav li tiag raug lawm tiag. Ces Nkauj Kab Npauj txiv los tseem tsis ua zoo saib thiab, zoo muab niag mab ntawd saib xyuas ib puas yog mab thiab ces tua tau ces tseem vam vam tias, Mab no ces tau zaub qab lawm ntag lauj, no thiab xwb ces nws tseem nkaus hlo niag mab ntawd thiab los pem no ces los nqa rab niag phom ces tseem muab niag mab ntawd nqa fiav sawv si los. Los txog ces tseem muab pov nrov poog rau ntawm ib sab ntug qhov cub tias, Koj niam, tua tau ib niag mab no koj muab tseev rau wb ua su. Sov sov thiab ces kuv pais deb deb los kuv yuav los tso dab ntub me ntsis tso. No ces Nkauj Kab Npauj niam tib tseev tias, Aw, ua li mas. Ces Nkauj Kab Npauj txiv tseem mus ntxuav ib ce dab dej nram kwj ha los txog ces tseem los qhau ces pw. Ces Nkauj Kab Npauj niam tseem los muab niag mab ntawd plho, muab dob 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 cas dob tsis tau li, plho los zoo nkaus cov niag plaub pheej tsis kub hnyiab zoo li. Ces Nkauj Kab Npauj niam twb plho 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 ntev hlo pheej plho tsis tau niag mab ntawd noj li ces thiaj li rhaub dej muab hlab muab dob tag tau ib tug dawb paug. Ces thiaj muab txiav kiag ib yav muab yav duav rau nram ob sab ncej puab ntawd coj los txhoov hau rau nkawd ua su. Ho muab ob sab tes thiab lub niag taub hau chob dai rau saum qhov cub no. Ces Nkauj Kab Npauj niam muab txhoov quav hauv lauj kaub coj mus hau, muab hau khwb rau. Ua ciav ib pliag thaum dej npau cas cov niag nqaij ntawd yuav su luaj, su tuaj xa lauj kaub phwj tag, hauv lauj kaub poob nrov nplib npleeb rau tom ib sab ntug cub ces Nkauj Kab Npauj niam mam li pais saib cas twb co nqaij su su. Ces Nkauj Kab Npauj niam kuj muab riam coj los suam suam, kuj tsis xav dab tsi thiab, xyov cas pom txawv txawv ntawd ho tsis muab pov tseg xob noj. Tseem tsis xav dab tsi li, tseem muab riam coj los suam suam xav ntshe nqaij mab nws su li ntawd xwb no ces muab suam suam rau. Twb hau ntev tsawv lawm ua ciav Nkauj Kab Npauj niam npo coj los muab riam suam saib ua cas tseem ua ntshav txias txev zoo nkaus pheej tsis siav zoo. Ces rov qab muab hau ntxiv, twb hau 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 thaj tsam li ntshe 1 xuab moos tawm lawm, ces pheej zoo li ntawd ces thiaj li, Ab, ntshe cov niag nqaij no yeej zoo li no. Ces Nkauj Kab Npauj niam thiaj rau mov tsuag tsuag, tuav ib qho niag kua txob coj los ntsws cov nqaij ntawd. Ces thiaj rau tau mov thiaj tsa Nkauj Kab Npauj txiv nkawd sawv los ces ob niag noj. Ob niag noj ces Nkauj Kab Npauj txiv thiaj tias, Koj niam, ua cas cov niag nqaij no tseem ua nyuag ntshav txias dej txev no tsis tau siav zoo sub mog? Ces Nkauj Kab Npauj niam thiaj tias, Ab, cov niag nqaij no xyov, kuv twb hau ntev kawg tiag, cas nws pheej zoo ko. Thaum twg kuv muab npo coj los suam pheej zoo ko ntshe yeej tas li ko lawm, es kom tsib noj. No ces ob niag ntawd cia li lam noj lawm, ob niam txiv cia li lam noj. Ob niam txiv noj noj ua cas Nkauj Kab Npauj txiv noj noj ob peb diav, ua cas tseem xeev siab vawv vog zoo li yuav ntuav. Nkauj Kab Npauj txiv thiaj li sawv tsees pem nraum zoov, ntuav kiag tau ib qho mov nrog rau cov niag nqaij ntawd los, ces pheej zoo nkaus xeev siab vawv vog li lawm. Ces Nkauj Kab Npauj txiv thiaj tias, Koj niam, cas zoo nkaus kuv pheej xeev siab tag kev, yog cov niag nqaij ko tsis siav noj tsis hum ua cas kuv tsis noj lawm, xeev siab li kuv noj tsis tau. No ces Nkauj Kab Npauj txiv cia li tseem rov qab mus pw tso dab ntub lawm. Ces Nkauj Kab Npauj niam saib saib cov niag nqaij ntawd ces noj ob peb daim ces tseem tsis qab siab thiab ces tseem muab tsaws cia rau pem. Ces Nkauj Kab Npauj niam tseem cia li los nrog Nkauj Kab Npauj txiv tso dab ntub saum txaj. Ces pw tsaug zog lawm, ua cas Nkauj Kab Npauj niam tsim los, Nkauj Kab Npauj txiv twb tsis tau hnov, zoo nkaus haj tseem tsaug zog xwb. Nkauj Kab Npauj niam tseem xav tias ntshe thaub ua teb hnub no thaub sab sab ces cia thaub pw thaub es kuv npaj mus ua teb ntej pliag thaub hnov thaub mam lawv qab tuaj. No ces Nkauj Kab Npauj niam tseem sawv los ntxuav muag tsuag tsuag, nqa rab niag liag thiab rab niag hlau ua ntej mus dob nplej lawm. Nkauj Kab Npauj niam twb mus dob dob nplej twb ntev na, twb tau ib ob xuab moos ntawd cas pheej tsis pom Nkauj Kab Npauj txiv tuaj li ne. Nkauj Kab Npauj niam kuj tseem xav hais tias ntshe thaub sab sab thaub tsis hnov, kav liam thaub pw thaub no, tsis xav dab tsi thiab ces tseem rau siab ntso dob nplej thiab xwb. Ces Nkauj Kab Npauj niam twb dob dob nplej twb yuav txog rau 6 moos lawm, twb 5 moos npais ntawd lawm. Ces Nkauj Kab Npauj niam saib rau pem luag teb ua cas tseem pom ib tug niag liab los ua ua si pem ceg cav, cov niag cav teb lawv muab luaj hlawv es tsis kub na. Ces tseem pom tus niag liab los ua si khawb pob ntseg dhia dhia pem ces Nkauj Kab Npauj niam tseem xav tias, Ab, cas lam muaj ib tug liab los ua si pem ne, cia kuv txhob hu thaub es kuv khiav khiav mus tsa thaub xwb, mus hais rau thaub tsam nws khiav lawm es kom thaub tuaj tua ib pliag wb thiaj tau ua hmo los yog wb thiaj tau noj ob peb pluag ua teb seb. No ces Nkauj Kab Npauj niam txawm khiav ceev los txog nram tsev teb no ua cas Nkauj Kab Npauj txiv twb tsis tau sawv. Nkauj Kab Npauj niam thiaj li mus nthos nkaus Nkauj Kab Npauj txiv lub niag xub pwg diaj tias, Thaub, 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 koj tsis sawv, muaj ib tug niag liab los ua si pem cov niag ceg cav qhuav pem, koj nqa phom mus nyas tua seb puas laib los rau kuv tseev qha wb thiaj tau noj ua teb. Ua cas Nkauj Kab Npauj txiv twb tsis nti li lawm, tib tug txhav nrees lawm xwb. Nkauj Kab Npauj niam mas ua zoo saib, Ob, Nkauj Koj Npauj Txiv ces tib tug ntsej muag daj tseem tib tug txhav nrees, xyov nws twb tuag nws thaum twg lawm. Ces Nkauj Koj Npauj niam mam li ntshai. Nkauj Koj Npauj niam mam li saib rau pem lauj kaub nyuag nqaij ua cas lauj kaub nqaij nchuav tag, tsis pom ib daim nqaij li. Saib rau saum qhov cub es Nkauj Koj Npauj niam muab lub niag taub hau mab coj los dai qha saud ua cas tsis pom li, pom txoj niag ncau tu poob ntawm ib sab ntug cub ntawd xwb. Ho Nkauj Koj Npauj Txiv ces tuag tib tug nco nqa rau saum txaj saud. Nws pw li cas ces yeej tseem pw li qub, tib tug nco nqa saud xwb. Ces thaum ntawd ces twb lig 5 moos yuav mus rau 6 moos ntawd ces nyob pem toj siab xwb ces hnub yeej ploj puag tim npoo ntuj lawm na, ces duab ntxoo yeej ntab ha luas ib yam cov laus hais, tej kab tsaus ntuj ces twb pib quaj zom zaws. Ces Nkauj Koj Npauj niam mam li hua ntuj hua teb, mam li muab kiag lub qhov rooj pav rau nws mam li khiav los tsev. Mas txoj kev uas yuav los rau nram zos no mas yeej tsis yog ze ze thiab ne, yog siv sij hawm li 1 xuab moos tawm kev, yog koj yog ib tug poj niam qeeb thiab ces tej zaum yuav luag mus rau 2 xuab moos ntawd lawm thiab. Ces yuav tsaus ntuj lawm thiab lauj, ces Nkauj Koj Npauj niam thiaj li muab lub qhov rooj pav nkaus rau ces tso sa ntws los, los txog nram kwj ha no ces pib loo nce taw toj ces Nkauj Koj Npauj niam mus txog ntua rau saum ib nta toj xwb ces sab dhau lawm mus tsis tau, thiaj li zaum so ces yeej mam li hnov kiag ib lub suab, Koj niam, koj mus twg os, tos kuv mas, cas koj cia li lam khiav tsis tos kuv. Hu no ploj loog ploj loog puag nram kwj ha tuaj ntag. Nkauj Koj Npauj niam txawm ua tib zoo mloog, ua cas hu hu ib pliag zoo nkaus los ze zog cas yog Nkauj Koj Npauj txiv lub niag suab. Ces Nkauj Koj Npauj niam txawm mloog, Aib, ua cas kuv tus thaub nws twb tuag tib pob nco nqa xwb cas tseem hu hu nrad los thiab ne, tsis yog tsis tau tuag, lam ua txuj xwb los yog ua cas? Ces Nkauj Koj Npauj niam tseem tsis xav dab tsi ntau thiab, thaum ntawd ces hu yus tus txiv lub suab ces zoo nkaus yus siab loj thiab no na yom, los yog xyov yog dab mooj thiab. Ces Nkauj Koj Npauj niam tseem ua tiag ntawd nyob tos ib pliag los hu los txog ib puas yog nws tus thaub no yom. Nws tseem zaum ntawm ntug kev tos ces ua ciav hu hu los ces los tshwm plaws ces ua ciav yog nws tus thaub tiag. Tseem hais rau tib tug txhav nrees rau Nkauj Koj Npauj niam tias, Koj niam, cas koj cia li khiav los tsis tos kuv na? Wb cov nplej fab fab es mus dob tsuag tsuag, wb yuav mus tsev, tom tsev tshuav me ntxhais leej nyob xwb, maj maj li hos. Tseem hais tib tug txhav nroj txhav nrees no. Nkauj Koj Npauj niam saib mas lub cev tej tsoos tsho rau lub ntsej muag plaub hau ib puas tsav yam mas yeej thooj nkaus li Nkauj Koj Npauj txiv lawm ntag, tiam sis saib lub yeeb yam mas coj txawv txawv tsis thooj li, ua tib tug txawv txawv muaj ntsis txhav, mus kev muaj ntsis txhav. Ces Nkauj Koj Npauj niam yeej muaj qhov xoom xaim. Nkauj Koj Npauj niam tib teb rau tias, Ab, nim yog kuv khiav koj, kuv tuaj xawb zaub noj pem no pliag kuv tseem yuav los, koj pheej hu lub les tuaj tsi na, koj nyob tsis nyob twb yuav nram teb tos, kuv xawb zaub noj kuv twb yuav los no. Nkauj Koj Npauj niam tseem dag no rau. Ces niag dab phim nyuj vais ntawd txawm tias, Ua los, xav ntshe koj khiav los mus tsev no lauj, kuv twb caum koj los lauj. No ces Nkauj Koj Npauj niam txawm tias, Au yog, kuv niam mus mus tsev, nplej fab fab, kuv maj maj dob tsuag, tshuav me ntxhais ib leeg nyob tom tsev. Nkauj Koj Npauj niam kuj hais no rau thiab. Nkauj Koj Npauj niam yeej muaj qhov xoom xaim tias xyov tus no puas yog tib neeg lawm ces nws thiaj li dag li ntawd na yom. Ces Nkauj Koj Npauj niam thiaj tias, Thaub, koj rov qab mus nram tsev, koj mus rauv taws tos kuv xawb tsuag heb puas tau ob peb nyuag teg zaub no nqa los hau wb hmo, yuav tsaus ntuj thiab. No ces Nkauj Kab Npauj txiv los yog tus dab phim nyuj vais ntawd thiaj li, Ua los ua li ntawd mas tsuas los koj niam os. No ces rov qab thim loo rov qab tshaib nyug nyuag mus kev tib tug txhav nroj txhav nrees ua nram kwj ha lawm. Ces Nkauj Kab Npauj niam ces tso sa ntws los mus tsev xwb. Ces Nkauj Kab Npauj niam los txog ntua rau saum roob no ces, o, tsaus ntuj zuag ntawd lauj. Ntsia tom tej ces yeej zeem neeg tsis tshua tseeb lawm, nyob hav zoov tib xwb na yom. Yog tias tej chaw do ces yeej tseem pom kev thiab. Ces txog saum roob tav tib xwb ces Nkauj Kab Npauj niam khiav tso sa ntws los mus ces tib pliag ces hnov hu ntawd lauj, Koj niam, koj twg na? Cas tsis tos kuv, koj dag kuv xwb puas yog? Koj niam, tos kuv no ntag lauj. No hu no ploj loog ploj loog puag nram tus roob tuaj ces Nkauj Kab Npauj niam tsis khwm lauj, tus no mas yeej yog dab phim nyuj vais ib yam tej laus hais, ntshe kuv niag thaub tua tau dab phim nyuj vais los kuv haus ib noj, dab phim nyuj vais tos kuv niag thaub lawm ntag lauj. Nkauj Kab Npauj niam thiaj li tso sa ntws los mus. Ces Nkauj Kab Npauj niam khiav los mus ces niag dab phim nyuj vais ntawd yeej raws ne, tiam sis ib yam lawv hais ntshe yus pog yus yawg pab thiab ces zoo nkaus dab phim nyuj vais ntawd pheej raws tsis cuag ces zoo nkaus pheej hnov hu ploj loog ploj loog puag tom qub qab xwb. Ces Nkauj Kab Npauj niam thiaj khiav los txog vaj txog tsev ces thiaj li mam li los qw zej qw zos. Ces mam li pais hu tau tus yawg Vam Txos no tuaj ces mam li hu tej kwv tij tuaj sib tham ces mam li qhia tej xwm txheej no rau sawv daws mloog tag ces sawv daws thiaj tias, O, yog tias neb mus nphav raug cov no mas hmo no tsaus ntuj thiab ces kawg tag kis peb mam li txhib neeg, peb mam mus coj koj tus txiv lub cev los ua dab ua qhua xwb lauj, yog li os. No ces hmo ntawd lawv thiaj pw ib hmo ces Nkauj Kab Npauj niam yeej pw tsis tsaug zog li, lub siab ces yeej ntshai rwg rwg. Ho Nkauj Kab Npauj los yeej quaj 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 tu tu siab hais tias ua cas txoj hmoo tsis muaj, yus txiv yug tau yus tib leeg xwb yus txiv tseem mus xiam li no thiab. Nkauj Kab Npauj los yeej txawj txawj tu siab thiab na, lub sij hawm ntawd me nyuam 7 lub xyoo ces cov txawj xav ces yeej txawj txawj tu siab lawm. Ces lawv thiaj pw hmo ntawd ib hmo ces tag kis lawv thiaj li txhib tau cov txiv neej yawg khov kho thaj tsam li 20 30 leej, tus nqa phom nqa riam nqa txuas los muaj, cov coj aub los muaj. Lawv thiaj nrov rig mus txog rau nraum teb, lawv mam li qhib qhov rooj mus saib ces o, Nkauj Kab Npauj txiv yawg pw tib tug daj tseem saum txaj. Lawv mam li saib ces zoo nkaus Nkauj Kab Npauj txiv lub plab ces zoo nkaus tib lub laus tag twb tsis muaj plab hnyuv li lawm. Ces lawv muab nqa hlo ces tib tug sib kha lawm xwb, zoo nkaus yeej tsis muaj ntshav li lawm thiab, tib tug daj tseem xwb. Ces lawv thiaj li muab daim niag ntaub kauv loo ces lawv thiaj muab sib pab kwv los mus tsev. Lawv thiaj coj los txog, lawv thiaj coj los ua dab ua qhua tsuag tsuag li ob hmos peb hmos ces lawv coj mus zais kiag lawm. Ces o, txij thaum Nkauj Kab Npauj txiv xiam los ntawd ces lawv lub zos ntawd ces ib sij mob nthav nthav ib tug tuag kiag xwb. Ib sij mob nthav nthav, mob plab nthav nthav, fais plaub sab li ob lwm peb lwm ces tuag kiag. Ces lawv ua tsis tau li cas, ces lawv thiaj mam los sib sab laj ces o, zoo no ces peb kawg tsiv xwb, nyob tsis tau lub zos no lawm. Ces lawv thiaj li khiav na, yog tias tus dab phim nyuj vais ntawd heev dhau, lawv thiaj khiav tawm lub zos Hav Khav Theej ntawd los rhawv dua ib lub zos tshiab, los nyob ze rau ib lub zos Pub Thawj. Lawv mam li los rhawv lub zos tshiab ntawd nyob ces lawv muab lub npe zos tshiab ntawd tis hu li Tiaj Lag Zeb no na, lub zos Tiaj Lag Zeb. Ces nyob ntawm lawv lub zos Tiaj Lag Zeb ntawd mus rau ntawm lub zos Pub Thawj ntawd mus tsis deb na, mus thaj tsam li 20 30 nas this xwb. ces txog rau ib lub zos Pov Thawj tod lawm. Ces Nkauj Kab Npauj niam nkawd tsis muaj txiv lawm, ces nkawd thiaj li thov tus yawg Vam Txos no ces thiaj li thov cov txiv neej hauv zej zog hauv sawv daws pais sib pab txiav xyoob txiav ntoo ua tau ib lub nyuag me nyuam tsev tsis loj tsis me rau Nkauj Kab Npauj niam thiab Nkauj Kab Npauj txiv, Nkauj Kab Npauj nkawd nyob. Ces nkawd tsis muaj txiv lawm, ces xyoo ntawd nkawd mam mus luaj tau ib daim nyuag teb tsis loj heev. Xyoo ntawd nkawd twb muab cim nplej ntawd cog ua nruas tag los ces Nkauj Kab Npauj niam mam li mob mob tsis zoo li, pais nrhiav neeb nrhiav yaig qhov twg tuaj kho los tsis zoo li. Ces Nkauj Kab Npauj niam tseem mob mob tsis zoo ces Nkauj Kab Npauj niam tseem xiam lawm. Ces o, niam txiv tuag tag tshuav Nkauj Kab Npauj ib leeg xwb. Ces thiaj hu cov kwv tij tuaj sab laj ces thiaj li hais tias seb nej cov kwv tij seb leej twg lav coj Nkauj Kab Npauj pais tu no ces Nkauj Kab Npauj ib tug txiv ntxawm thiaj li los lav hais tias nws tsis muaj ntxhais thiab cia nws coj Nkauj Kab Npauj pais tu ua nws tus me ntxhais. Yog li ntawd Nkauj Kab Npauj thiaj li mus nrog nws tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nyob. Yog li ntawd zaj no los kuv muab tham tau ntev loo no lawm. Ces cia kuv muab tham tso tseg txij no tso, lwm lub caij nyoog kuv mam li piav toj qhov uas Nkauj Kab Npauj los nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob mus lawm yav tom ntej na. Thiab thov txim ntau ntau uas tej lo lus kuv hais yuam kev na, kuv tseem muaj tej lo lus uas hais yuam kev ntsuav na, thov zam txim ib tsoom mloog sawv daws yom. Vim hais tias yus hais lus ntau ntau ces ib yam lawv hais yom, yus qaub nyaug nplaum tag ces ho hais tau lo puas lus yuam kev los thov sawv daws zam lub txim pub thiab. Thiab caw sawv daws los mloog txuas ntxiv zaj tshiab tom ntej uas Nkauj Kab Npauj los nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob seb yuav zoo mloog thiab yuav lom zem npaum li cas yom. Ces zaj no kuv muab piav los tso tseg xaus txog txij no tso. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom mloog sawv daws.